Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. CM sir Purna Chandra Jamatia no khabai kubai lamsogo. CM sir Purna Chandra Jamatia no khabai kubai lamsogo. Sir Harendra Kumar Tripura no lamsogo. Sir Harendra Reang no lamsogo. CM Harendra Kumar Tripura no lamsogo. CM sir Purna Chandra Jamatia. No palon khainani bagwi ang. Sir Purna Chandra no khabai kubai lamsogo. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. TWF long live. YTF long live. Motilal Reang no bo base rinani bagwi ang kobokjago. Chini nagra okra rok, hani babo joto. Hingke thansa hingke khaimao. Omo Bharat borshoni songbidhano bo swijak tongo. Chwng Bharat borshoni songbidhani mutabek chini Bubagra Greater Tipraland samani. Article 2 and 3 o clearly mention khaijak tongo je ekta rajyono duita tinta khaimano. Chwngno tabok Greater Tipraland samani o bastob hwnwi sanai rokno chwng Bharatni songbidhan swlai di hwnwi samo. O bastob wngwi tongkha hinkhe Bharatni songbidhan swlai rwdi, 2 nong, 3 nong dharano remove khai rwdi. Tamni khe Bharatni songbidhan amendable, omo amendment khai mano. Mwthangwi rwdi Bharat borsho tei rajyo wngmaya hwnwi. Omo chini songbidhanni mutabek si chini Bubagra sao. Nwng, ang, chwng jotoni phiyoknani bagwi si chini Bubagra kami kami amchai amchaio phaiwi satong watwi hwnyawi nirokno thansa wngdi, thansa wngdi, thansa wngdi hwnwi sai tongphaio. To tini bo baksa baksa borokrok chini Patal Konyani kok nawi tabuk bo bokhorok mihijaknai tongkho. Tini ang sanani muchungo, age Patal Konya regional party khaiphuru, TPF khaiphuru, thik ase, nirok dophano hamjakmani bagwi our land, our right hwnwi saphuru loge rokha. Rang rokha NRC ni case ni bagwi, thik ase, ang manio. Phiyaba bo Tiprasano bwswk duka rokha, bono siniwani nangnai. Twi khobai oroni mono salthang mononi amchaini lukurokno twlangwi Delhi o twlangwi bosta surogwi our land, our right hwnwi thangwi kha. Tabok khe dil diya hai jaan bhi dega. Hingke chwng sinilai nangnai o borokno miyaphuru bason ma rwliya, one common one leader hwnwi sanai. Boni birudde kaisa kok bachaya, gonotontro kwrwi. Boni dol o jephru TPF khai tongphuru gonotontro kwrwi. One common one leader je Patal Konya samani bo si mangnai. Bakhlai thwidi hwnkhe bakhlai ma thwinai. Tini o one common one leader tabok khe buini tolao bachaui naima tongkha ble JP Nadda ni bason, Rampodini bason. Vote boycott hwnwi jonogonno bwswk bibranto khaikha. Vote boycott bo Bangladeshi rokno chwng montri MLA charwnani bagwi de nwng vote rwnai? MLA montri wngkhe simi de dophani bagwi kok sama. Ang Patal Konya sai tong ble Geneva o hwnwi sao. Tabuk Geneva thangwi sadi dophani bagwi. Jotoni bagwi dophano hamjak hwnwi sanai, tini compromise khaikha. Phiyaba chini Bubagra tabuk bo compromise khaiya, bo tini bo MP o pha rwjak tongo, central ni minister rwjaknani bagwi sajak tongo, nono mukhyamantri banoknai hwnwi sajak tongo. Phiyaba chini Bubagra compromise khaiya. Chwngbo haino ekota mangnai, thansa mangnai. Ani se swkang sanai samani hai tabuk village committee hingke chini bagwi semi final. Uncontest chwng joto jaga pass khailainani nangnai, jotono sanani nangnai, omo dophani bagwi si. Gonotantrik maidhyome chwng thangnani lama omo kaisa village committee ni election chini chwng ma thangnai. Village committee o chwng kwplai wngwi phunuknani nangnai. ya bo, jotoni sai prithibini party kotor, tini village committee election khaiya. Tongmani bagwi jotoni sai party chikon Tipra Mothano kirijagwi 2.5 bosor romwi borok election khaiya. Tongmani bagwi jotoni sai chikon party Tipra Mothano kirijagwi. Tini chwng bwskang village committee o borokno phunuk ma rwnai, jobab ma rwnai. Nini Bharat ni flop je borok 1 lakh 75 hajar, 50 hajar, 25 hajar, omo hai khe gathering khai rwnai hwnwi hwnmani ses porjayo hwnkhe 5 hajar se kaliya. Chwng nukha ble, o jaga no chwng sio bwskango BJP no hamjaknai kebo kwrwi kha. Tini BJP jebabe dalar sakha, jebabe borokno bibranto khaikha. Puila khe gore gore rojgar, ghor ghor rojgar. Tabok khe gore gore tiranga, taksa tiranga twilai tongkho. Chwng Bharatborsho no sonman khaio, boni flag no sonman khaio, kintu BJP rok flag ni omono obomanana khaio. Tini, chini party ni flag, CPM party flag, Tipra Motha party flag o kwchwi phuru hinkhe cherjak ya wngmani hai, sadi nini Bharatborsho ni kaisa jatiyo potaka si, tabok dustbin o kwbangma kwlai rwkha BJP rok. Joto ni se desh no hamjak tongnai phuru, othocho chini jatiyo potaka no porjonto borok sonman rwliya. Tini chwng nukha, borokno bibranto khaimani bagwi gore gore tiranga hwnwi twi phaio. Nini twi, pahar oncholo twi ni bebosta kwrwi chwng ADC, chwng borokno bar bar chithi rwkha. Montri Sushanta Chowdhury no nahokha DWS ni minister, chwng swngkha, bwswk tabok swk jora nirokni Jal Jeevan Mission prokolpo thik wngkha. Mungsa borokni thani o report kaham khe kwrwi, phiya ba dala report phunugwi 80% ADC amchaio gore gore pipeline sokha hwnwi sao. Nang ready de abono protibad khaima? Ready de to? Nang jodi se ready to ai khe BJP and CPM na je jaga o to kwma o thung tongo je tini Tipra Motha ni meeting o nosto khe nai rok. Nang phu daidi do biye phaidi no hamnai. Nani sahos tongkhe Tipra Motha ni bwskango phaidi. Nini sahos tongkhe Bubagrani ideology bai challenge khe phaidi. Na CPM, na BJP, chwng bono kiriye uklok soi tongna party ya. Tini o to bangma tong salino tong, arpore chini nangmo, chini ADC ni ma ma tong, brekhe khiyanai, details information chini sal dino khnanai, army ni bwskango ang jora sisala se kok sanai. Je sara biswoni party to BJP hinye nijeno ghosona rinai rok. Jeta mane JP Nadda, niya bo kya aro microphone o samo tongo na khnanai di. India o 1 crore 70 lokho no riya. 1 koti 70 lokho no Bharat Sarkar riha. Aboni bisingo Tripura o 40 lokho no phaibu. Chini Tripura o population sa to. Lai thanai no 2011 ni census mutabek o 36 lakh something. And to chini private ni according to census mutabek 42 lakh something chini Tripura o. Hingke bro se 42 lokho and bongni no se 40 lokho riya hingke boki batpar na kaham? Na mano khlainai? Yes. Tamale BJP batpar? Okay. Keha tongphio. 1949 o chini India bai Maharani Kanchan Prabhati ni merger khio, tini 2022 bai khe 50 bosor teka. Iye mani Mahaneta Ram Podo and Ram Gada Jamatia bong sabi. Mtoi school o pore ebong bini master no man somman ses. 1949 o merger agreement khemo se 2022 khe 50 bosor ka abu. Bini master no man somman khuni jasne boba. hisab khiya, ba knowledge tongpha ba knowledge no implement khiya. Je bini dagemo, je bini samo abono use khiyo. Aboni karon chini dophani kaham khenai bo borok khenaiya. Khe bodei ma tongye tini borok se bang planning khe phiya pho. Kichu songkhak tini saltham manani TPF ni jara BJP asrito abo kormirok bang tini bo BJP ni wngkha wngya kho. Bani wngkha bo tini bo TPF ni khe tongo. যদি আপনাদের ক্ষমতা থাকে, তিপ্রা মথা মিছিলকে প্রতিরোধ করার জন্য সামনে চলে আসো, আমরা অপেক্ষিত আছি। Nang jethimo tongdi, chwng no kiriye chini samungo gondogol kheri maya. Chini 36 Santi Bazaro lai thangnai ADC nirbachon jebhabe ei je lal poddo, bangsao Tipra Motha lal motha, আজকে আমরা বলছি বিজেপি মানে লাল পদ্ম। এই সিপিএম এর সাহায্য নিয়ে তিপ্রা মথাকে দুষ্কৃতির সাহায্য হাত বাড়ানোর জন্য চেষ্টা করেছেন। এই সিপিএমদেরকে মদত নিয়ে আজকে তিপ্রা মথাকে দমন করার জন্য চেষ্টা করেছেন। Impossible. Jodi kehasi neta wngnai khna tongkhe, nini bo planning no daidi no change khidi, bodi ma planning hamya. Jodi se chini court Tripura state government no declare rio, lai thani mai year ni singo chini village committee election wngnai ma wngya, mani karon corona. Abo corona, municipal council o ki corona kwrwi, by election o ki corona kwrwi, Bihar election o ki corona kwrwi, Paschim Banga o ki corona kwrwi, sudu Tripura tribal area autonomous district council area o si corona. Ang keha phuru bai ma salaio, jodi se sudu chini ADC o se corona boyo na election khemai ang khe, ADC ni borok manwi phamok pai ta jadi. Aro le corona gba tongwi se phamsok pham rwi sao. Abo tini o corona hi sayo, corona ni boyo election khemai hi sayo. O hasokmani phamsok mui tongnai pai ta so bang se skang. Aro le corona kwrwi de. Ake abo tuma bono batpar ya kun ke tuma le hene. Bono batpar ya khana le. Ei, hui, bra, tau tau chodin ke tau klanai. Himba jesi kla pho bini bukto ke khepala maya. Bani khomota tao chonai, bani power tao thangnai, bani borokni bwskango tao thangwi sanima, bani lama kwrwi kha takhurok. Aroni ta khidi, chini bubagrani ashirbad bai khe, bo ha, chini rangjak ha-o, je Jamatia, Debbarma, Reang, Tiprasa joto kuri dophani borok, tini to chini mukto mane bok pandao, Tipra Mothano yapha bai yapha nangnai chwng lorai ma khenai takhurok. Nirbachon wngnai. Chini 36 Santir Bazaro, Bokapha block ni under o 14 ta village committee. 14 ta village committee o sang sang vote hai mangnai, sang sang khe vote khe mangnai, mangnai. Mane paiya de, chukchap. Sang sang khe vote rinai hai khe BJP khe bo kwchangma kheno thangnai, Tipra Motha khe bo paisa ya phainai. Okay? Chini village committee election no sang sang bai tong khemai hai khe BJP kwchaunai, Tipra Motha painai. Are bai bang khe bono borom khe chwe tongwi. Iya bani sara Bharat ni sabhapati. Khomota o tini bang boro program khe thango. Poila o bang achukhe siddhanto kheo Tripura rajyo ni asa heavyweight neta. Aswk kok kwbang kok salaio. Ek sapta por khe ek lakh le kari manya do 70 khena isa. Te 5 din por khe nakhe biya 50 se khesna 70 bo kanaya isa. Final ni jodi tmo biya 26,000 se khenai. Ini te 500 khidi 26,500 hinwi bo ang list ni khlaio. All Tripura ni 26,500 jomaye puila Khumulwng khe rwna. Aswkni kwpal hamya. Je bani tongmung chamungno naisleye ADC o dogan pat khulorina porjonto se khulokya, pat baiya khe kwta. Twi bo ma nungya, mai bo ma chaya, obo akol chayarok loge ri phaiye borok kaham public bo se mai ma chaya wngkha. Aboni thongni abo jagao bo ang borok wngkha jeta 1,70,50,000 target kemoni 4,500. 4,500. Brang joto basong ni salary ko pai chwng se basa khai. Kebo di kinto ke ban village committee bai ke painai. Abono sno phise tini ban Monu Para o rone je TPF khe tonai, rone je gundagiri, rone je fake media khe tonai, rone je tini Tipra Motha no vote ni planning khe tonai, dui tinta dokan bondo khiyo, khobor no snumi. Na to twi mano le to baya. Na bude twi mano le o. Akhe body khenma bad behavior, body khenma habit, Tiprasa o tongma yawnai. Chini Tiprasa no social and cultural and economically development khenai khe chwng thangha ma tongnai. Chini wngkha khano mama tongnai. Bini kok bai, tei kehani kok bai khiye, bo jaga o chwng rajniti khe na twi. Tini o Bichonno Monwar ba misil khemaya. Santir Bazar o misil meeting khemaya. Himba tini ADC o keha twi misil kheni bo chesta khe tongo. Nangki o je podom barone dek taka ri paya khe abo jong tonai. Chwng sao, chwng kora husiar rinai, 36 Santir Bazar ni 14 ta VC, aro keha bo chwngno disturb khemaya wngnai, Tipra Motha se kwplai ma wngnai, aro BJP ni mafia no bo krimaya, chwng CPM ni mafia no bo krimaya, sob jaga o Tipra Motha strong khe tongnai chwng. Chini aro je TWF tongnai rok, je YTF tongnai rok, chini kha kha phiye hinyanai nanai, yak tongni dom khwlai nanai, chini ostitto rokha sate lorai, chwng BJP no kriye tongmaya, chwng CPM no kriye tongmaya, omo chini motherland, bo chini motherland is our land, our land is our demand, our right, ye chwng je demand khemo, bo chini jotokhon maya hani porjonto, hum jhukega nahi hai, jhukene wala bhi nahi hai. Nahi to tumko bhi hushiyar rehna. Chwngno saikri chwng phai tongo, chwng village village ka tongo, chwngno ta soni tanai di, chwngno bathor ni tanai di. Lockup sirf Tipra Motha ke liye nahi, aapke liye bhi lockup hai. Police sirf aapke liye nahi, police hamare liye bhi hai. Mani ki chwng India ni borok, nwng pho India ni borok, nwng saha ang saha se khlainai, abodima fake case no chwng kriya, abodima lockup no chwng kriya, abodima BJP ni kola kousol no chwng kriya. Aroni.